Y momento para la información que nos sube el ánimo, nos da un respiro. Innovación en la educación veterinaria. Tras 10 años de trabajo, un equipo de investigadores de la Universidad de Antioquia y el Instituto Tecnológico de Medellín lograron crear un perro biomecatrónico que actúa como, casi un perro real. Esto revolucionará la formación de nuestros veterinarios, pues les permitirá experimentar y comprender de cerca el funcionamiento fisiológico de animales vivos. Increíble.